Kei tina vunivalu, kei na sara turaga. Ka vinaka sara na wekamuni na matanitu Tovata. Kei na kena ni yavu vakaturaga. Ka vinaka sara ni vanua o Viti kei ira na lewena. Kei na iliuliu sara tiko vakamatanitu ena gauna. Vakanuinui vinaka sara na vanua o Viti. Na vu ni veinuitaki. Sa vanua na iTaukei. Sa dabe na turaga. E vakadinadinataki sara edaidai. Ni sa dabe na itutu. Sa muri kemuni na vakanuinui vinaka sara ni vanua. Ena lewe i Viti. Vakavinaka sara na wekamuni na ikubuna. Mo sa tu ena kaka. Ni tarava. Sa na wekamuni mai Burebasaga. Vinaka sara mai Kubuna, vinaka sara mai turaga na Vunivalu. Vinaka sara mai Valelevu Burebasaga, vinaka mai marama Valelevu Burebasaga. Na mai turaga na Vunivalu. Vinaka sara ni vanua veiwekani. Tiko saka na turaga veitaravi vanua, tiko saka na gone turaga na italatala. Tiko saka na lewe ni valenivolavola, na tabacakacaka tudei ni noda vanua. Au via taura toka tiko na gauna oqo meu tucake saka dua na vosa ni vakavinavinaka. Vosa ni vakavinavinaka. Niu sega ni namaka saka na veitalanoa mai vakayacori saka tiko qo. Au a tukuna saka ga ni mai dua saka na bula tiki. Me caka saka kina na vakanuinui vinaka. Ni sa mai dua saka na kamunaga me talaci saka tiko kina ni lakolako vakamatanitu. Dua saka na kena isevusevu. Ni tiko saka vakalevu tiko saka na gone turaga na italatala. Ni mai vakalougatataka saka tiko na ilakolako. Vakalokovi saka tiko na macawa ni qo, sa dua saka na ka na noqu vakavinavinaka. Na sa vakalevu na veilagiti. Na sa vakalevu na veivakaturagataki. Na yabaki sa oti, gauna vata saka tiko qo, na bose levu saka mai Moroko. Sa lako saka vei au na vakatutu ni sa vakaturi saka na yacadatou me datou sa liutaka na bose ni COP23 na caka saka qo, ko me caka saka mai Jamani. Na gauna saka se sega saka tiko ni macala ni na caka mai Jamani. Se tukuni saka tiko ga ni sa vakaturi na yacadatou, yaca i Viti me liutaka saka na matabose levu kei vuravura. Se bera saka ni datou digitaki, sa dua na ka na vili cake noqu bula. Sa vili cake noqu vakasama. Se datou digitaki vakacava? O cei digitaki kedatou? I vei na caka kina na bose levu kei vuravura oqo? Kila vinaka saka tiko na taba saka tiko mada ga na pepa nikua ni 2000 ena tiko na imatai ni siga na kena qaravi na bose levu oqo. Niu sa vakataroga voli saka sa qai tukuni mai vei au na vuna datou sa digitaki kina, baleta ni dau kaukauwa na domodatou ena buturara ni veitalanoa ni veisau ni draki. Sa ciqoma saka na veitalanoa, sa ciqoma saka tale tiko ga na, au lai vakasamataka saka mai ni dua na gauna vinaka me datou duri, tou kauta saka yani na veitalanoa ni veisau ni draki ena vukuda na matanitu lalai. Ni levu saka na, o ira kece saka era na veiliutaki na matabose oqo, era matanitu lelevu kece. Ni sa dua e nona na matabose, e caka ga na nona vanua na bose, ya na vakaraitaki tu na matanitu lelevu kece era vakaitavi mai kina. A qai gole saka mai vei au o ratou mai Jamani. Ratou mai tukuna ni dina ni sa ratou rogoca tiko noqu lomataqa. Ratou sa na tu vakarau me ratou na vukei kedatou me ratou colata na icolacola ni kena lai caka na bose ena nodratou itikotiko. Au vakavinavinaka tale ga vakalevu ni curu mai kina na valenivolavola liu ni veisau ni draki kei vuravura, e tiko tale ga mai Jamani. mai Bonn. Tou sa mani duavata me ratou na gole mai me ratou mai vukei keda, vukei Viti ena nona sasaga me na matataka na Pasifika, matataka na veimatanitu lalai ena kena veitalanoataki na veisau ni draki. Sa mai caka kina na digidigi, sa cowiri saka mai na madigi, cowiri saka mai na madavanua. A tu vakarau saka vata kei na kena vakalesilesi. Sa caka saka tiko mai na vakavakarau me datou na qai taura saka na ulu ni veiliutaki oqo ena vula saka oqo. Na vula oqo mai Bonn, mai Noveba. Mai Noveba mai Bonn me yabaki dua. Datou na qai lai solia saka na ulu ni veiliutaki vei Poland. Ena caka saka ga mai Poland na kena bose. Au na tukuna saka tiko ga vakalailai na tukutuku ya baleta na veitokoni saka ni vanua. Au vakavinavinakataka saka tu na matanitu o Jamani ni bole saka mai ni mai colata na icolacola bibi ni kena lai caka saka e Jamani na bose levu oqo. Au kerea tu vata saka vata kei na matatimi mai Jamani, tiko saka kina na marama kena veiliutaki. Na marama Chancellor, au sa vakadeitaka saka tiko vua. Vakadeitaka saka tiko vua na vakavinavinaka ni vanua o Viti, na matanitu o Jamani kei na kena veiliutaki ena nodra veitokoni. Tarogi saka tiko vua na loma ni vica na vula sa oti na tukutuku cava tou na kauta i Jamani na matanitu o Viti. Au matata vinaka saka tiko ni vinakati saka tiko me lai kuria na kena vakadeitaki vakaukauwataki na ka sa vakadeitaki mai Parisi, mai Varanise, e yaca saka tiko na Paris Agreement. Ia tukuna saka tale tiko ga na itukutuku datou na via kauta saka tiko na matanitu o Viti ena vukudra na wasa Pasifika vata kei ira na matanitu lalai, me sa rauta na veivakararawataki. Me sa da sereki mai na ivau ni veivakalolomataki e tara tiko na noda bula na veisau ni draki. Baleta ni ra sega ni duavata tiko mai na veimatanitu ni kena sagai me vakalailaitaki na kasinaga ni noda vuravura. Ni ra saka tiko ni ra vakaitavi saka tiko ni na vakalevu era na matanitu lelevu. Tekivu saka mai na ilakolako oqo, a soli saka mai vei au e 10 na matanitu lelevu taucoko. Ko ra vakaitavi saka tiko kina. Ra vakaitavi saka tiko na kena kautaki saka tiko na kasinaga na noda vuravura. Na itukutuku saka meda kauta ena bose levu oqo, na kena sagai meda taukei ira na matanitu lelevu. Sega soti ni datou kerekere me sa tukuni sara ga ni vakaukauwa ena kena gauna totolo me sa vakalailaitaki na kasinaga vei ira na matanitu lelevu oqo. Me rawa ni sa kau laivi na veisau ni draki me kauta laivi.